Vrá tiqkvt lá gonv́m pè nø Zaywa vrū we taq gø, yoshì we taq gø, vrá møt we taq gø, ang dv́ngdv́ng taq lv̀nglì í we. Vrá nø dvcì cèrí gaq vlǿmá mì we. Nímcì lv̀nglì tiq pè svng golv́m íe. Ang bø̀ng nø Yònggú íe. Ha? Ngà bø̀ng nø mv-íe bv̀ng vle. Gvzà bónge. Gvzà bónge. Bø̀ng màbóng we, dvgá nø màbóng we gvzà vle le. Íe, íe. Màbóng we gà vle. Nà shø̀n mì we nø, ang nø døngko dá bì. Ngà nø shø̀n mì màdv́ng. Lòng mì ma. Íe, we lòng gø íe. Í nø, we pè gà bòbò gòe, í nø. Mì ma, gè bø̀ng gò dá. Ang bø̀ng nø Gúròng íe. Shvngbe we pè nø Gúròng kà svng tolv́m wàí. Alv́ng rvtø̀ taq vnvm pè svng tiqkà nícè røt mvyǿ we íe lo, lúnshì ma. Lúnshì. Vnvm pè nø nímzì bv̀nlì ang dv́ngdv́ng taq lv̀nglì tiq pè í dø tiqdvchá. Yalòng music nvng sing dø dvcì cèrì svng kadø ku nònggùn zí mvyǿe, tiqkà nícè nònggùn èzí yàshà wa nø røtshì mvyǿ íe lo. Shvlae. Nvmlat taq nø Gvray Jejú kaq owa wvnge. Adø dvzaqshì lú nì we gø Gvray Jejú màbá kèní o. Kagǿ gø dvzaqshì mvlú nò, wedø í rvt nvmlat nø Gvray Jejú dvkàng wa íe. Wa nø nvmlat taq shø̀n mvyǿnge. Gvrayí nø svng shvngbe kaq nø o, vdè nø vdè talent màbóng dø zì we íe. Iwe nøngmaq kaq nø adø nímzì bv̀nlì dang taq dvzaqshìlv́m Gvray nø wedø ìshøt èzí yv̀ngshà rvt o, adø dvzaqshì du kà íe. Wedø tiqdvchá nímzì bv̀nlì taq dèzaqshìnøng we vnvm chv̀ng cèrì, dèdvcì cèrì shvngbe gø yvklv́m vl daqkí gø angpv̀npv̀n nøt dvshálv́m, nøt tìnlv́m vhǿmshì daqkí gø o. Nvmbat tiq nø Gvray kaq mvnvtshìlv́m, Gvray ó tvp wa ílv́m weme tiq gaq íe wa nø mvdø̀ng o shø̀n mvyǿnge. Wedv́ng í nø wedø nímzì bv̀nlì taq wedø èdi èwàò rvtø̀ vrv̀m taq o. Gvzà nøt dvshálv́m rì wedø ang dangdang taq yvklv́m rì nø gvzà vhǿmshì we íe. Í kí gø wedø nøt mvdvt nøt màdvcv́mshìshaq o wedø vdè mvnggá màmv́nglv́m pvt wedø tvnùngì nø wedø dí dvzaqshàí wa nø nònggùn zí mvyǿnge gvzà wa íe. Nònggùn zí kà svng gvzà wa íe. Wa íe, ngà gø wa wvnge. Inìnø vnvm pè taqkèní Rvwàngcè nà ngà wa we shvngnicè taqkèní shvngø̀ shvbyo daq we shvngbeí taq í nø nònggùn lushìlv́m waí. Vhangshì kung taq towvn rì bø̀mò vnvp nvm tucè wvt nø ngø̀rmòng waqkvng gòmò nvng belaq mòng gwashì we. Mòng we nøt mvcø̀n vl we tiqdvcì vl yv̀ng mò. Akvt rá tiqkvt ngà tok bø̀ngà kè vnvp nvm pucè rì mvwvt bø̀ngì wvngzà rì mvzøq nø dvjá ang pvt ling yv̀ngì. Ngà nø rø̀m nà dv̀rkè ngè nècì rì vyø̀ngò. Ngà ègvl yà ngà mòngè. Vkup vkvng mvbvn taq dvbù kawà nvnvn tashì. Nøngmaq bvn taq nø nøt mvgø̀rlv́m kàrì wa tashì. Shvlshúrì kà ètánønge dvcì shòlá rerì e. Vdè kà nvng kàrì bvtut vnà mvdá. Wvngzà rì ó dvhø̀ dvng nà mènà løp dèzaqshìe. Mòng angkàngcè Rvwàng nà ngà íshè. Vhangshì kung taq towvn rì bø̀mò vnvp nvm pucè wvt nø ngø̀rmòng Waqkvng gomol nvng belaq mung gwashì we. Mung we nøt mvcø̀n vl we tiqdvcì vl yv̀ng mò. Akvt rá tiqkvt ngà tok bøngà ke vnvp nvm pucèrì mvwvt bø. Wvngzarì mvzøt nø dvjá ang pv̀n ling yv̀ngì. Ngà nø rv̀m nà dvr kèngè nècìrì vyø̀ngò. Ngà ègvl yà ngà mòngè. Vkup vkvng mvbvn taq dvbù kawvn nøt nvn tashì. Nøngmaq bvn taq nø nøt mvgø̀rlv́m kàrì wa tashì. Shvshúrì kaq ètánønge, dvcì shola rerìe. Vdè kà nvng kàrú bvttut vnà mvdá. Wvngzarì ó dvhø̀ dvng nà mè nà lø dèzashìe. Mòngwvng kàngcè rvwvng nà ngà íshè. Ngà ègvl yà ngà mòngè. Vkup vkvng mvbvn taq dvbù kawvn nøt nvn tashì. Nøngmaq bvn taq nø nøt mvgø̀rlv́m kàrì wa tashì. Shvshúrì kaq ètánønge, dvcì shola rerìe. Vdè kà nvng kàrú bvttut vnà mvdá. Wvngzarì ó dvhø̀ dvng nà mè nà lø.